Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 15 khou riulou re. Asai hei aniu tuang guest khang swna, aniu tuang town khou gaymei taanv daihmei taanna bammei misak khat ta phungc guanglouna bam e. Khatni chabuan alau tuang panty swna bam khou rui successful twna kawlou nuhmei misak khat ta phungc guanglouna bam e. Mi kiu thu Town Dental Clinic tuang proprietor Doctor Gaina Kamei ta meic guayna khang asai hei phungc guanglouna bam e. Meic kaguayna zauc cham king nchamlou kho. Doctor Gaina ta ni mpeyna thuanc ku the, asai hei mi tuang interaction khang saloumei ganv khou nuhlouna guangloumei khang ta thuanc ku the. Kumna aniu tuang interaction khou khang swna nang tuang self introduction ta kasa tiilou bo. Tei reymei khou ni tuang Miss Guikhan le katuang party ni thuanc ku e ni, ata kummei tuang platform khou ata invite lou dammei khang ta. Ma azat ruina kanei tana he confusion ta bam ni azuh nai he ni. Azat ruina ho kalingmei swna ho Doctor Gaina Kamei tu he, gaanvsaekc ruina Doctor Sharon Kamei twna ni kauna bam the ni. Ma anam zanc ruina Suanram tu he, kumna ata permanently swna lungc bam ho Tamenglong Ward number 2 khou ta lungcna bam tuang the. Mpeyna thuanc ku the, kumna nang tuang introduce swsuina saloumei khang ta thuanc ku e. Kumna mathangmei swna, alauna khou ruina nang medical line khou tat ni the twna ninglou tu ni ramh ge tha tabui kummei ganv khou ruina ai medical khou profession swna ta gut ni he twna nang decision se laalou tuang. Kaling sw pu the ni, aniu alauna bammei ganv khou ta aniu movie kaniw khou ni how e ni, doctor puan piuna apron phuanmei pi bam ta aniu howlou ganv khou sek hak de ni. Ai kum ganv khou ta howlou pi ganv khou ta ai kummei tuang sw ni e twmei lungning alungning khou alauna khou ai dinglou tang he ni. Kumna khwan sini, kumna sa ni ha subject ta, atuang kummei favourite subject e twmei tu ho nursery khou the rap twmei ta five he ho ai gan ta mak ge. Tiki ho class 6 kummei ganv khou ta science subject, physics, chemistry, biology atuang favourite subject khwan the ni. Hei pang khou rui si ai biology kahaw liang e na ni. Tama ai 11, 12 kum ku kai mak ga tei ni ai science stream mei kumna lou kai the ni. Kumna luai pammei ganv khou ta preparation swmei kaniw tu ho, 11, 12 luaimei ganv khou ruina kumna mata khatna kha kumna kading khou kumna prepare swloumei ta di the ni. Tei gaanvsaekc ho class anow khou ruina basic khou kahowna lairik pana kumna sa ta ramh mak ge. Kading khou na ra ni kumna kading khou na lairik pamei zauc pang ta di he ni. 11, 12 luai pra ma coaching ta lou ra ma tingkum khat kanei kumna preparation ta ni swsuina swlouna kumna exam ta thau rap twmei ta di the. How kummei thu exam hei ni clear sw khang ni kung hak nga bam e, kumna sini, nang khang ho chiu sina ni kum khat kanei khou palou kan he. Kummei tha exam tha palou tang a, nang ku kai damei luan kha ta nang khang kasak tina share lou hei, nang cham kaimei tuang journey ta ni. Hei tuang lam kha sa khou tu tha ho, seng nganv ra sa khang nai he. Kum kiu, details na sa ngam mak khe ni, tingkum ta 1 to 4 year kum ta kai he ni, hei na rap mak internship ta 1 year extra ta kai na he ni. Tim ho seng nganv nai he kum mam si ai brief khou swna sa lap ni the. Ma 2017 kum tu ruina National Eligibility Entrance Test ta ni ai tho the kumna, khou ta tho pana JNIMS khou ta seat ta phanglou the ni. Ram gu rap twmei ganv khou ta environment na kathan he ram guayna re ni. Ma syllabus phau ram guayna kathan thiak di he ni. Atei guay gu rap twmei ganv khou ta aniu tuang senior mak khe si. Aniu ta guide lou nimei mansei ni mak khe ni. Aniu rui senior most di the, first batch di the ni. Kummei ganv khou ta zau pang ruina tabui la sa bo tiki, nangniw tuang batch ho rey liangmei zaeng khou ruina tabui ta, tabui topic ta samlou nang guay pun cho twmei nganvna sa e ni. Khou ta mei lung kaimei azuh ni nai de ni. Khou ta kum mam sini zau pang ruina nangniw khou, nangniw tuang batch kummei RIMS khou bammei kummei nai the ni. Than no kaniw khou ni idea ta lou o twpui zaeng khou aniu tuang parallel batch pang khou ta than ni. Tabui thiak khou practical exam tho kai bo, tabui thiak khou question paper ta set sw bo twmei azuh guay ta aniu than ni ni. Kum ganv khou ta RIMS khou bam pang ruina aniu tuang senior kumna aniu ta guide lou e ni. Aniu rui than guay kaniw rui idea ta tiilou e kumna tiilou pi ganv khou ta aniu tuang uzo khou aniu share sw dat di si. Kum ganv khou ta kungsina kumna, hand to hand kumna manage sw kaimei rana di he ni. Ta tei guay syllabus za sa dat pwkhou, both dental and MBBS za sini de, first year, second year, third year phau e sini. Kum tim ho subject kanei balance sw khang tum ta sarim ram kung di the aniu khang. Tei guay, uzo pang rui ni kaniw question set tu sw nimei thiak ni ta aniu khou rey liangmei tim na ni, kaniw khou ni kungsi e na kaniw rui ni kaniw tuang share lou e kaniw lam ta ni. Mam khwan sini, the first year, second year, Ki ho, first year akhang kung liangmei tingkum ni de. First year le final year a kung liangmei tingkum the. Second year le third year akhang katina nungai mai he ni. Rai liangmei sw tim ho first year khou subject manage nim ta kung si tuang the. Tei wai, NEET thau bam ganv tu ho subject ni paumei katina di he ta ho. Gut da rap tum ganv khou ho subject ganv zia rap tu kham. Makhang tension stress hin he ni sw rim nung rin ramei di he ta. Mam khwan sini kalum le kaziana aniu kumna cham kai e ni. Second year kai dam ganv ho khang katina nungai mai the. Ma third year kai dam ganv khou, zo pang ruina tabui la sa bot ke third year ho honeymoon period the ni. Nungaina cham kai nimei tuang period he na salou e na si. Kumna khang ni third year ta nungai liang he de. Mam khwan sini third year khou 2020 ganv de, 20 ganv de he. Ra thei COVID guanglou ning so. Hei COVID tu ruina aniu ting, bu ta sat daw amualou de he si. Kum tim ho, tingkum ma kapak hianna amualou ganv khou ta aniu khang kung si ni ariu e ni. Tei wai practical, aniu final year kumei ganv khou ta clinicalist na patient ta handle swmei tingkum mi na. Na third year khou ta tabui sw bo ta aniu pre-clinical twmei khat nai de. Patient ta handle sw nimei ganv, handle sw nimei thiak chamloumei ganv ni. Nai e, hei na rap ma case kummei tina huak muai muai tu basic pang tu na ni. Third year khou kahaw tuang he na si. Kum ganv khou ta COVID rui namlou da rap tu tim ho, aniu wa, kabam kazi thuaimei thiak cham kaimei thiak ta ni. Ama, 8 months daw ra amuan rap tu khou ta aniu class mei guay ni hei ho nuh mak khe aniu tabui nungc cham guay ni cho twm ta aniu khang tension azu ta ni ariu e na ni. Kum ganv khou ta aniu ni academic block nganvna aniu kumna, information ta kumna tiilou nuh khang ta sw he ni. Kumna khou ta kaniw rui notice ni tii pat he ganv khou ta online class i kahaw reylou khou na ni. Online class kahaw the ganv khou ta ai, tingsaeng lang tim ho aram Tamenglong khou guang bam de he na ni. Kum tim ho network simei azu ni ariu e ni. Kumna kabam kazi khat si thay dam khe online class le offline class ho, difference sa rim nai di the ni. Mei ganv khou ta hei ho aniu pre-clinical ta takai nimei zaeng khou ruina nuh mak ge twm ta aniu rui na ni thay pat he na ni. Kum tim ho offline class hei, COVID na nai bam khwan sini, kahaw da khang swlou khou twm ta ni. Aniu class mei lang phau kumna kaphian di he de. Kum ganv khou ta aniu ni uzo khou nganvna kummei tuang aniu tuang problem ta ni share swlou he ni. Kum ganv khou ta kaniw rui na ni, kummei tu ho offline class ni kahaw da khang swlou khou ni. Katina COVID ta aniu, khat, rim rim kai muai ganv khou ta ni. Kumlou khou twmei thalou na e lou he kum khou ta. Kum bam khwan sini nangniw hostel gut da nimei a COVID test ni de tu de he si. COVID test da ni he twm ganv khou ta. Ai a, hostel gut da nimei test te, test swm ganv khou tabui kum bo ai positive pat ta sa the se. Positive pat dam ganv khou ta isolation ward khou ai kumna bam kanaklou da the ni. Bam kanaklou dam ganv khou ta ma, bam ta salou dam ganv khou ta test da the, na negative pat dam ganv ta ai zaeng a hostel gut da the ni. Ma gut dam ganv khou ta asuat mang lung khou offline class kahaw bam sini, asuat mang lung khou ta routine na exam routine na pat khwan the ni. Kum ganv khou ta aniu a kabam kazi thay ma exam e tholou tuang ni the third year e ni. Kaling tu ho zo rui saloumei thalou tu honeymoon period ram mak khe na si. Kum na, kum sa ni ha, sam kaimei ta ni gian ta mak na ni, line khou si ni kumna self study swna exam ke tholou tuang ni third year e ni. Kum khou sini Ravguangc tuang zauzian puan khou na, back paper kummei tulou ma final year khang ni, ku da nuh khang pass mark ta na ho phang taw na mak guayna rui ni, final year ku taw de re kum ganv khou ta. Final year gut da rap twmei ganv khou ta, pressure aniu khang sarim bam gay di he, tension stress ho, extra di he final year kum ganv khou ho ni, aniu khang pressure gay diang bammei kum tina zo tiki, zo pang ta pre-clinical kaniw a tan chuilou khe na third year khou ta ni, tan chuilou ti mam ho na, zo pang rui na ni, nang, extra work ta ni kumna, charina tiilou gay the ni, aniu a subject kai nganv ni the final year khou ho, dental tuang tuam si katuang branch gay nganv nai e ni, khou ta branch, ta start rammei ta kaguay nam ke sam rammei the final year khou ta ni. Kum tim ho branch ta start rammei tuang subject khou ta practical work e nai pun he si, theory ta ni pa khang nai pun the ni, kum nana case sinmei tuang nai pun he si patient ta deal sw zo ta ni. Hei ta patient ta deal sw nim ta kum bo tiki, aniu exam tho nimei ozo rui sa he, nangniw example khou sa pwkhou mansei hu satmei a, nangniw mansei hu satmei ringu daw sat tang ni de twmei nai na se. Hei ta ringu daw sat tang mak ge ta nangniw exam tho nuh mak ge twmei nai na se. Kum tim ho aniu khang lungning sarim ram rin ro the kum salou ganv khou ta ni. Khwan sini aniu a, posting a, guan padeih, guan pangu ni, nang se ho guan charukmei ni nai e, guan pangu, guan charuk hei divide lou e na ni, hei ta bu khat, bu khat subject department ta satmei ta kum tat tuang he de, kumna bu khat, bu khat kumna tana ryanra sini aniu kumna kheng a tuan kaimei ganv khou ta, khamnammei meng a ni, ta kha kiu ho nungai sina, ryanra bam khwan sini aniu tuang tuan hei na tuan kai e ni, kumna ganv khou ta, tingkum hei final year luai chang luai kani khou ta second phase ta guang de thi se COVID ta ni. Guang da rap tam ganv khou ta, hei ganv guanglou ganv khou ta aniu taw bammei department ta ho, case ta patient flow a sarim ram reu kai na se. Aniu khang hei tuang quota ta sintang ni di de na salou ta aniu sintang ngam mak khe na se. Kum rap tu khou ta aniu lungning ryanra the, kum ganv khou ta aniu patient phey phu di he de aniu rui na ni, thow kum ta suma nu nuhmei ta kasuna ni free khang si treatment lou ne aniu rui si sian tip ne tuang phey aniu kau tuang he ni, aniu tuang quota ta tang khang tang khang a ni, kum sw di he kum khou ta COVID ganv tingkham sei pang reject sw ngam he se, guang ni ganv khe ni, aniu kum ryanra sina kum kailou e kum ganv khou ta, kum tuang struggle azuh nai bam ganv khou ta, aniu tuang final year exam hei thau pun he twmei routine na surprise di he. Azo pang phey se surprise di the kaniw na ni sa de. Hei ho tazi lang pung e na kaniw ni sa de ni. Kum ho routine na patang kani ho aniu postpone sw da nim the RIMS a pang ho nuh he tw hina se. Thau kalou khou kaganv sw na ne khe 8 months daw ra sw lou tim ho kum hina se. Kum rap twmei ganv khou ta aniu za rui reject sw tu na nuh khe na RIMS a ra accept sw tang hina ni. Tim ho mam khwan sini aniu ryanra mam sini kum thau ra ni di the na ma, routine pamei ta aniu gap ta, 1 to 2 weeks kummei na the study leave ta ni. Study leave a sak thim ram rel di he kaling ta ho 1 month kummei daw tiilou nimei thau e na ni. 2 weeks daw na di he aniu khang study leave simei ganv kha tu ganv ta. Azo pang rui ni, nangniw tei lairik pa nimei ganv ni di the, practical ni tuanmei ganv ni di the, nangniw tuang case quota ni luai ngam mak. Hei ho kung si e na kaniw phey ni, um so hei kumam si kaniw, aniu khang consideration na tiilou mak tang si. Kaniw kumam si na ni, quota tha luai ni te twmei nai tang si. Kum ra tim ho aniu, kum ta ho, study leave ti ning so, hei ganv khou rui si guang a patient na sin ni di he twmei na si. Kum rap tu kha study leave guang tangmei ganv khou ta aniu patient guang guangmei ta tana khwan tuang he guangmei ta ni, case ta sin khang ni, ganv khou ta aniu classmate guay ni khat khat ta gian talou hak de ni, la hang kiu ai rui na kummei tuang case khou ta khang reu mai he twmei tuang nai ta kaniw rui nang hei sin ho soi tu e ni, ai rui na hei khou ta sin bu e ta kaniw khatni kum zatlou ni, kumna aniu khat khat, kumna ups and down khat khat ta khou guang di he ni, guay hak ge ni tuang batchmate pang ta ni ai thungc kulou ni e ni, kumna mam ganv khou ta, case ki ho aniu nuhmei kam manage sw kai he ni, kum dam ganv khou ta, hei 2 weeks lungc khou ta aniu practical work ni tuan luai khang karam e ni. Ta case ta hospital ta aniu khwang nai kummei phey kumna khwan ne patient kaniw ta ni kumna kai han guang dammei ganv khou ta practical work, hostel han guang dam ganv khou ta ni practical work azuh ni tuan dari na ni. Ta khwang zipsung phey tuan he, 11, 12 ni, kummei phey practical work tuan puni, hei ta tuan luai dare ta ho, theory ta pat the da puni si, manage sw ni swmei the ta ni, kumna sw guang tuang e, kumna ta, case tuang khou ta rui na, aniu kumna kum manage ryanra sina sw guang bam khou ta, ganv se ho kumna aniu hei na rap mak ge, practical work tuan ta bam ya, hostel khou na rap khe de, aniu case ta sin tang rap tu e tha, college khou ta kumna bam ra the, zipsung phey bam di he ni, practical ta tuan na kumna chowkidar phey si aniu ta sa na, kummei nian lau ha tuan lau riu ni, aniu ta dat kam ganv khou sei khwan chu e twmei khou ta ni, aniu ram practical tuan tha diang phung phung mei nai na se dental tuang ho, kum ti ma kummei khwan ta chu e na sa tuang na se, kumna zipsung khou phey ha tuan lau riu twmei zaeng rui na, aniu hostel khou kumna gaymei tuan thau da tuang e na ni, tuan thau dam khou ta, aniu nuhmei kam theory ni ram guayna balance na manage na kum swlou tuang e ni, kum ganv khou ta, aniu exam theory paper rui tho sang tho ni khou ta, uzo pang rui aniu ta kau e na se, kau rap twmei khou ta aniu mak guayna guang the tabui la sop ni bo tiki, nangniw practical exam khang ngai ho ni, patient na phungc guang ni de so he se. Kamei department ta satmei ta, patient na department ta sat khang phu khang he na se. Um ta ho, tau example kha sa pu khou, mei hu sat tuang department na oral surgery sw so e de. Hei khou ta, mei hu sat nimei exam khang ta patient khat ra phu ni di na se. Kum rap tim ho, hei khou ta COVID ganv ni tu rap tu tim ho na ni. Aniu ta kum salou rap tu khou aniu lungning charem ryanra di the, lairik pa khang rui san tension stress ni, tim ram gay di the kum ta. aniu class mei guayna ni kaphian he ni, hei ho aniu phu pangam plak khe ram khe na kumna sini try sw zalou khou na mei guayna try sw he ni, zauc rui saloumei thaloina patient na phu rap tuang bang ta, covid ganv ni tu tim khou kaniw a test sw zi e tu he si, test sw ni de tu tim na ni, kaniw positive tha aniu sin nuh mak ge na se, kum tim khou negative sw patmei pang tana khalou ni tim khou, aniu khang kung si e kumna kha atuang last option na apui apu ta, apui pu ta phu phe sat ni de he twmei phe ai ning patang he de. Aniu class mei lang appoint mak lang rap khou ta ni reject sw gay rap khou patient mak rui. Aniu rui ni kaphian he. Hei ho aniu ngam plak khe na ni. Kum si aniu talana request lou khou tuang he aniu. Mei guayna college exam thau mak pu khou ta ta dat de de. Ta datna, aniu tuang principal khou ta request sw he ni. Request swmei ganv khou ta aniu lalu azu ni tu he ni. Tapui zaeng ra phu guang ngam mak khou tuang khou ta ni. Salina lalu nangniw sian tina phat phu guang ni tuang de tu tuang he na si. Ngam rap tuang ganv khou ta aniu lalu azu ni tu he kumna khwan sini aniu rui request mei thaloina ni. Kaniw rui na concentration asei ni zauclou de re ni. Kum tiki nu nuhmei thian ni sw kailou khou ni, nuh mak lang tuang, chau mak lang tuang nai the ni, practically ta kai mak sina, sam kiu, humei hum sei hu sat mak sina ni, patient akhat tu ho, junior tuang junior bam kan diu ni, kum ta si kiu guang kathiak na si, dental chair khou ta dungclou khou ni, mrammei, beiba lou nimei, kapeng hei guang puni na si, kum ta kaniw kum na si, kum sw bam ning e twmei ta thaylou khang ta ni, kum thiak na si ta kailou khou na kaniw rui concentration na sw kailou de re ni. Department ta start ram khou de he, kum sw kai nim thiak ga ni, kum si gansaeng department kiu ho, kum e, chau makmei ganv ho pui mak ta ni de, nu nuh khang swlou khou twmei ni nai e de. Aniu ryanramei sini, practical, theory ni the, practical ni the, kumna case allotment, case tuang khou ta ta ni, nuhmei kam aniu exam thau mak pu khou ta ni, kum san ha balance ta na sw ngam khang karam tuang he de. Theory aniu exam guang mak khou palou gay tina si, palou ta exam kamung guang rap tu khou aniu ryanra langlou khe tu rui lari ga pau da ngam khe ni, aniu department ta satmei a practical thau kaimei ta thau, palou pu khou 16 paper e thau kai nimei bu khat khou ni. Hei ta first week rui na last week phe ni he bu khat ta exam thau tuang he ni. Ta aniu theory thau khou ra tu khou ta aniu exam lari ga pau da ngam khe ryanra langlou khe tu rui ni zip ma guang ganv tu rui na ni. Kumna ahum mram kum ni ram mak ge pum ni swan tan de ni. Ai paloumei lang na si, kathan pau da mak si, hei lang ta revision sw de ni de twmei si ngam mak ge, gap ta reu lang na zaeng rui na ni, revision swmei twmei ngam mak ge na si, thaylou tang kam ta sina ni, hei khou tu rui si, important sw diang he twmei ta thuak lapat na pau da tuang ni he de, khou ta, malari paumei, at least 2-3 hours ha zip de ni, kum, bu khat kum zip, zip mak nge ni, kum kaimei ta ni, ki apamei pang ho tabui sw bo ke, pau ganv pheng, pau ganv pheng he. Ta ngam mak ge khat sini laling swlou pu khou. Meipum khatni swan tha si de ni, kum zaeng rui 2 to 3 hours so aniu kum zip e, kum give up sw nimei lungning phau kum pare ni, mamei zaeng simei phau si kum pare de, ryanra lang rau khat ta. Mei rui phau ni swlou e ni, hei sa, tau exam thau kaina, fail swmei tuang nai e tha, back paper pan tuang nai tha, give up sw kan he. Tingkum hei zu ai thau kailou mei na khang thaduam nge na sw e si mei ni. Kaphamei ge, ma, give up swna na mi ta kan tha luai he twmei the sw le de. Ai hei la tan ningtow tan tan mamei ni, adih kam ryanra twna so twmei ta share swlou ni e ni. Mda lana, aniu kumna sini Ravguangc tuang zauzian pan ram ma, guayna ni exam ni thau kailou he, ram guayna ni ni, sw kailou he, kumna, hei tang khou ta, masei, aniu rupriam guay ni, guayna ni, pass swna ni, guayna kumna result ni, guayna patlou the ni, kumna na, aniu internship ta takai he ni, internship ta 1 year he. Hei ganv khou tha sakrim bam nungai di the ni, tension free di he, internship khou ni, exam kaniw luailou ngam tim hana ni, kumna Oja pang rui na ni, aniu ta first batch mei zaeng rui na ni, nangniw khang tei ho chance di he twmei khou ta, sarinna sam chuilou e ni, tei ho, nangniw thay nuhmei kam, nangniw rui thay nimei kam, aniu khou than kai ho, aniu rui dinclou puni he na ni, aniu khang kumna guide sw rilou e, aniu tuang BDS course rui sam nimei tuang level ta khang suang hianna samlou e de, PG tuang level nganvna aniu khang case ta samlou e na ni, aniu tuang oja pang rui pang. Hei khou ta experience khang guang makmei azuh ni nai de ni, private college rui cham guayna guangmei ni, kum ge tu ho JR khang phung khang experience khang ni guang makmei azuh ni nai gay e, kumna khwan sini aniu tuang oja pang rui na aniu khang tei priority ta tiilou e ni, na, Khou ta aniu khang kum tiiloumei zaeng khou ruina, aruhna sini hei tuang course luailou, luai kummei tuang course na khou rui sini atuang own clinic a luan pat ngam tuang e twmei ta salou ni e ni. Gaanvsaekc khou private college kummei khou rui chammei kum ge ta patient exposure raumei pang kum khou extra course ta dat bam gay e ni. Extra course ta bam ta BDS course tuang extra course na ta dat bam gay e ni. Tei fellowship course twmei nai e ni. Hei ta 6 months tuang ni kum ge thu 1 year tuang ni ni nai e, hei kummei ta bammei azuh ni nai e. Hei ta ta bam ta syan ta 1 lakh 50 ni, 1 lakh 30 ni hei rau nganvna ni. Kumna sam ta bammei azuh ni nai e. Kum khwan sini aniu khang khou azuh pang rui ni priority tiilou the, na ramh ga government college khou cham tangmei tuang privilege twmei ki patient exposure ni kaina nai the, kum tipi zeu ruina ni. Atuang kummei tuang course na rui luailou khwan sini hei tuang khou chamloumei lang ta ho case guay ta kumna handle sw nuhna ni, handle swna bam tuang e na salou ni e. Mpeyna thuanc ku the, kumna ta khatna khwan sini nang adi kam, nangniw ryanraloumei ta ni, taw nunga, taw ni ryanra bam de, clinic khou tatmei ni ryanra mak ge tuang ramh ge, kummei tiki mi pu tuang success la taw bammei deserving sw ha ge twmei ta, ta ni kumna sa tawlou da ni the. Kumna mathangmei swna thalou da nimei ruina, taw baih tu ni kumna taanv ni tha ni nungai ran ni bam nuh de ni, kabam kabam baihmei thalan opportunity gay ran ran ni nai bam nuh de. Kummei tiki nang tuang course luai, internship luai ramh ma, aram khou guang a clinic hei la ni he twmei a, bui tuang, bui ri, bui lungning ning ani, nang hei sa tuang so decision lam ta ni. Oi, internship luai rap twmei tang khou ta ni, private hong clinic khou talou de re. 1 year hian he talou ta ni, rap khou ta ai, mram tuang bam khou kumna tana kaniw khang talou bammei twmei aruhna ning de lana, atuang clinics na ni luan patlou khou na ai kum decision ta loulou the ni. Kum ganv khou ta ai kaling tu ho Tamenglong khou luan ni na ning tuang ramh mak ge te. Ai Imphal khou ta rent kani ni phulou ta ngam he. Kumna khou ta luan ni di the na ai atuang decision na loulou bam tuang di he, rent kani ni phulou dut di the kumna. Ai kumna pot kani, dental chair kani tuang, equipments kani ta ni ni, ai kumna orders lou bam di the kum ganv khou ta. Kai bang pou pu ta ruina ni, ramh guayna ready sw khou ra guang si nu de, deposit kani ta ni nang rui swlou ni nimei, kumna zu ta swlou tu na kum swan de guay han de ni, kumna ai kumna kasulou ngam tuang ni the tiki, ai hei ta ni apui apu tuang opinion na ni ai than ne twna ni, ai thanmei ganv khou ta. Kaniw ruina ni, Tamenglong khou swna ni regular swna luan makmei mei ge na kaniw rui ni sa he ni, khou guang a taloumei rui guay mak nga so na ni sa he, ani hei na ramh mak kaniw daeng khou guang a bamlou ta ni lou ni na sa he ni, hei ru khou ta Tamenglong, Imphal khou hou ireng ni tan ni ni, kum tim khou nang ramh tu the tha, nang pakloumei bam mei ge, nang pam ni riam ni mei ge na ni, kaniw rui ni kum sa pi zaeng khou na, kum ta kiu guay hei ai second option swna ni, Tamenglong khou kumna guang lou la da tuang de. Ta, ra rui ni, mei guayna rui ni ningmei khang hei na ning e. Kumna taw sa kanmei luan khou ta doctor, ai rui thay tak makmei nai thu thay mak khe, kummei ki ai rui thaymei lungc khou swna ho, khatni thaymei nunc khou, thanmei lungc khou swna ho, doctor khat ruina katuang clinic, dental clinic lamei hei doctor Gayna ruina first he twna ni kumna thayna na bam tuang the. Kumna last year November khou tei ni laalou tuang the. Kumna gutmei pum ho patients ta ho kumna queue khou kumna bam ra rap he. Kumna aniu ramhmei khang ni gay hakmei, gang hakmei the twna lwm e. Kalam ho treatment kaimei khang sung sini, katinna khat sini sumei ganv khou, taw sa kam kumna regular dental bam makmei ganv khou ta aniu Imphal ni tatmei travelling khou rui si peyna kagayna bam tuang the. Kumna aniu kage naimei nang ruina laguang lana talou khang ta thuanc ku the. Kumna taw sa kai dre tha ni, nang alau hak di e chabuan, alau hak nga taw na rui kumna patmei, kummei de hei ganv khou ruina kumna successful swna bammei a, credit nang khang ni daina nai the, kummei ki thow khang swna nang rui credit ta, greatest credit ta tiilou ni mo? Ai rui swna ho credit doi liang a tiilou nimei ho apui pu khang tiilou ni e ni. Kanei ruina financially ni, mentally ni, spiritually ni ata support tiilou di the ni. So pu tha aniu aliuna khou ruina kaniw ruina zau thau di he ni, nursery to class 10 ni, 11, 12 ni, hei ta, kumna JNIMS khou training ta kai damei pha kaniw rui ramh guayna support swlou di the ni, syan mak pu kaniw khang di the, ai naimei ni, kumna hei na ramh ngam akhang lungning ryanra kai puni, kum nge tha meic khang si kai puni ni, kaniw khou di he kalumlou gana samei ta ni, ma reyliam khou swna ho apui pu ta kha credit tiilou ni e, kumna kaneimei khou aniu tuang azau guay khatni tiilou ni e ni, atuang azau sw bammei zu guay khatni tiilou ni e, tei wa high school la nursery to 10 na ai United Builder School khou ku thau tuang e ni. Kumna 11, 12 ta rui na HRD khou ta ku tuang e, kumna JNIMS khou ta ho kumna salou kan the klo ta ni. Khou ta sam kai tuang the kumna, tei UBS khou ku bam ganv khou ni atuang azo guayna rui ni mei ta zianna kadanna chamlou e ni. Kumna hei na rapna 11, 12 ku kai ganv khou ta ni. Kaling thu ai Manipuri a khat si thay mak ge de, 11, 12 ku kai ganv tei latmei thay mak ge, nap tu ha twmei kummei ta na dina ai thaymei ni. Kumna kum kai blind khou de kumna khwan sini azo pang rui na kung kadanna chamlou e ni. Kaniw class lou kai luaimei ganv khou ta, adaeng khou ta guang a, nang gan ta daina than de ni. Ari gan ta mak ge ta kaniw zaeng a expense lou de re ni. Kummei ganvna, kummei ganvna na ta ta, kumna support lou e, zaeng rui na atuang second tuang credits na ho tuang azo guay khou ta tiilou ni e ni. JNIMS khou bammei azo guay na khang ni the, HRD khou tuang azo guay ni the, kumna United Builder School tuang azo guay khang ta ni credit tiilou ni e, kumna kathumhmei khou arup rian swmei kummei, kum tha relatives kummei ni, kaniw rui kalumloumei puan, ramh mak ge tha, lat swna support swloumei azuh ni nai e ni, kum guay khang ta ni credit tiilou ni e. Mpeyna thuanc ku the, kumna nang tuang panty khou katina si contribution kazauhloumei guay ni nang tuang success na zaucna kaniw ni diu gayna machutna neihlan bam khang the twmei lwm gay the. Hei daru khou puipu gaymei khatni na nunc ta support sw chuina, makut chuina, makuatloumei puipu ta ni thuanc ku la nimei tuang the. Kalam thu nang tuang success hei nang khang aramh khe mit ki aniu tuang town khang gay hakmei kumna talouna bammei khang ta thuanc kumei tei ni kumna sa taw la da ni e. Kummei tha, mathangmei swna, taw clinic swna laalouna bam the, kumna taw 6, 7 months ni kumna ta kaina bam the. Hei lungc khou clinic khat aniu ramh khou laanmei swm zaeng rui na, gaymei simei ni azuh nai bam the, khat tei tuang greatest challenge. Atuang greatest challenge ni, gay nganv ho nai e de, kum si, common swliammei khat salou puni he. Tei e, aniu Tamenglong khou a, mansei hu, sw he twm tuang nai ta, saganlou o twm ta di he de. Hei ta hei khang greatest challenge khat ni, kum tina tha ai, patient guangmei guay a, convince sw dina se, kaling thu treatment na nai e ni, tei e, mei hu swmei a, hulung tu kai ra sensitive pain ni nai e ni, raym khou sensitive pain ta nai puni kumna. Hei ta, hei khou tu rui na, tu kai, tu hian gut dam tuang nai e tha. Tei e, mei tuang zay riang ram tha nerve siang kahi tawmei ganv khou ta ni, khat ta ni swmei ganv ni ariu da re ni, infection swmei ganv ni swmei ariu da re. Kumna khwan sini, hei hu ta kan nu de twm ta ai salou ni e ni. Ma, patient guang a, ahu swna saganlou o, ahu swna saganlou o twmei sin ni de, mangui na re de. Kum si ai hei ta treatment nai e na convince, treatment plan ta phek ai sa sui ri kahaw khou luai phek explain lou hei convince sw khang ta ni, kaniw ta tigian talou khang sa hei kum si. Mialou ta tha sw dara di ta twmei ni. Tamenglong kandih khou toilet he ne. Toilet sek ni ai tabui khou pa cho twmei ta gian thau mak khe ni. Ta ai, salou ni aniu rui saganmei twm ho, mei hu gaymei ta, mei hu kanuh ta saganmei twm ho zo ha ge ni. Ma saganmei twm ho ni tuang treatment plan khou swna ho, tei e mei hu e kabangbi nai e, bangbi ta kadang ngammei ganv khou ta, kanna nuh makmei ni, mian tina guay da lak nimei, ramh mak ge tha root canal treatment sw tina guay da lak nimei pang tw rui na ni, aniu sagan tuang de twm ta salou ni e. Mpeyna thuanc ku the, kumna, meic guayna kalam ta thay thuk ti mam zaeng rui sumei ta sagan kan ta zu pung he, twm tei na kha kumna ning gay ta hung the, twmei lum the. Kummei tha, taw, sa kum kumna tuang, Town Dental Clinic twna heart of the town, Tamenglong kachung rap khou kumna naina bam the, kabam khatni, details ai description khatni kumna share lou dana bam ni. Hei khou, katinna kha tabui bui tuang treatment ta nang taw taw tat kai bam bo twmei Town Dental Clinic lam ni tina share lou khang. Ata swna ni, ta kai bammei aniu, dental x-ray kaniw ni lou nuh the ni, kumna hei na rui filling kaniw ni sw nuh the ni, hulung tumei ganv khou ta tanamei lagana filling sw damei zo ta ni, hei ta ni sw nuh the, kumna mei hu sw thanmei ni, scaling, hei kaniw ta ni sw nuh the, kumna child dental treatment hei khou ta gay nganv nai he ni, tei e, hulung tu kasi langmei kaniw ta, Zairiang kaniw, nerve riang kaniw lapat dana, mian damei kaniw ta ni, pulpectomy na ni sa e ni, kum kaniw ni nai the, kumna, hei na ram nga, nganvsaekc o hulung tu kasi langna appointment nga sagan kan ram ta, hei ta space, permanent theu da nim khang space makmei ganv khou ta ni, ta space kan da nuhmei ganv na ni, space maintainer azuh ni kumna sw nuh de twmei ta salou ni e ni. Mak ganv theu tuang, khou ruina, che, mei hu fix ni, removable denture twmei nai e ni, lapatlou gutmei tuang kumna hei na ramh crown and bridge twmei ni nai e ni, khou ta kazauh kazauh nai he crown tuang khou, crown ta capping twna ni sa e ni, khou ta PFM crown twmei kani nai e, zirconia nai e, kazauh kazauh nai e ni, quality bai baina nai e, kummei kaniw ta ni lou kaina swna bam e ni, kumna hei na ramh nga tau e, chi retainer azuh kummei kani ni kam nimei nai the ni ni, kum ta ni kamna bam e. Hei na thuanc ku the, kumna tau dental lam ni mbuna thay da khang he twmei ni kumna ning e, twna tau sana bam khou ai khat than haplou nimei na brace ni, brace hei ni kumna tanamei trending khat swna ni kumna kam dana bam gay e. Gaymei ni, simei ni, kam mak si nuhmei ni, trend khat swna naimei hei a aniu khang gay dai, nang tuang opinion khou swna ramh ge the dentist khat rui advice lou nimei nang tuang patient kummei khat guang e tw tha ni. Kansa kiu ho si chang nga, cha makmei ni na hei kumit ki katitna khat kanei kha si hak ramh mak ni kum guangmei khang nang advice kummei tiilou ni. Minor case pang tu ho, lou makmei rui guay de na azai ra salou ni e ni. Ta, tau e, aniu mansei gaymei swna ho braces lou nimei teenage ganv khou rui lou nimei thau e ni. Aniu growth nai bammei san ta ni, skeletal growth nai san ta click tha lou nimei thau e ni. Hei ta aniu gaymei ho lou nian the na ni, tingkum gay nganv khou rui lou gay he gaymei ni, nang sei rui 30 plus khou lou bammei nai the ni. Hei nganvna 40, 50 plus khou nganvna ai lou bam ta howmei nai e ni. Kum ta lou nian ne twmei ta salou ni e. Kum tina thana ni hei ta lapat dam nganv khou ta katuang complication azuh ni nai de ni. Relapse twmei khat nai e de. Nang tuang original position khou zung si rana guang damei tuang chance nai e twmei ta salou ni e. Nangniw rui lou ni de twmei tuang nai tha skeletal growth nai bammei ganv khou ta ni lou khang sw o twmei ta salou ni e. Kummei tu ho nangniw tuang relapse tuang chance ta rau the ni. Kumna hei na ramh nga correction ta ni guang chui puni twmei ta salou ni e. Mpeyna thuanc ku the. Kumna tau clinic khat swna laaloumei zaeng na patient hei aniu kapa ta nuh khe ni, guang guangmei ta treatment ta kumna tii khang he. Kum ganv khou, zaucloumei ganv khou challenging sw si simei patient ni guang bam khang e twna lwm e. Kum bam khwan sini na ho bui rui nang ta motivate lou na everyday kumna atuang clinic tuang ga dat ni he na kumna ga dat ram tuang ramh ge ta, most rewarding aspect of being a dentist ni. Hei ta hom te, chi, aniu rui na patient guang pui ganv khou kaniw tuang expectation ta ni, aniu tuang tangloumei ganv khou ta, kaniw rui positive feedback tiiloumei ganv ta, ai ni neihlou e ni, hei khou ta kum neihloumei ganv ta, mei tuang thau ning e twmei ta, aniu kum tuang tina, kaniw neihlouna ta kamei suaihiam khat ning e twmei ta, aniu neilou taw e ni, aniu Ravguangc rui na ni mansei sw nuh kaimei ganv khou sim guay sw khang doctor ta damloumei kummei di the ni, kaniw tuang sim guay sw, katuang sim guay sw khang damloumei kummei di the kum ganv khou ta, doctor khat sw kan ni twmei tuang nai tu ho, dental bam puni, medicine zat bam puni ni, kaniw tuang duty di the tei patient ryanrana guangmei ganv khou ta treatment tiiloumei ni, kumna tiguayloumei ta kaniw tuang duty di the kum ganv ta, kaniw rui na tiguayloumei ganv khou ta kaniw neihlouna ta kamei ta aniu khang ni hei ta suaihiam di the twmei ta lou taw e ni, ta aniu tuang purpose di the, aniu tuang duty di the, kum swlou twna guay nimei tuang nai ta ai kum tuang ni ding e twmei ta ni, nkhang lou tawmei tuang nai e. Mpeyna thuanc ku the. Kummei ta mathangc kathanlou da nimei rui na, tau patients azuh ni kumna tingmik pumei guang bam tuang hei kumna fun incident kummei, remarkable swmei mei ramh ge the, nungai siloumei na ni, nui ni, nui chaploumei kummei incident nai the kumna share lou sa. Hei, nui nimei tuang incident kum ho, alau pang ni, pediatrics patient pang kum khou how gay the, kumna hei na ramh ma ganvthauhmei pang ni, tingkum 70, 80 kummei pang khou ta how gay he ni. Tei example khou sa pu khou, ganvthauh khou, katuang treatment sw ni the na guang ganv khou ta, kum sw ni na de, kum sw ni na de na, ramh guayna sa kailoumei ganv khou ta, kaniw sa puni na ni, thay the, thay he tw puni na ni, na lana, tei ho sw puni de tw tuang nai ta, kum ning e tw lumei kummei kum zat ta ni, nang kai e ni, kaniw salou si amu dat ramei zat ta ni, kumna hei na ramh nga, alau ganv se ho acting swmei pang ni na gay the ni, guang rap twmei ganv khou ta, lat kazauh kazauh kiu na kap ma ni, kum azuh ni nai e ni, ariu e kum ganv khou ta, nang swna sa ramh sa ni, sw hak mak ge tw puni se, kumna ganv se kiu ho acting ni ranv hak nga swloumei ni nai e ni, ai kazat sa lak khe, kumna kakai han guang dam ganv khou kazat lu kaniw kakhou than ni sa na se, nang khou ta clinic tam ganv khou ta na ta treatment bam ganv khou ta sw hak nga sa nang hei ti kap ma kiu na tw bammei tiki, Chalu, chalu, ai acting sw tina de, tu nai e ni. Kumna hei na ramei LA ni, Ndimei pu kaplou ganv khat ta. Kadutna swmei thiak ni nai de, ni kummei ni ariu de. Kadutna mei so kani zang na thay mam thiak kani ta ni sw e ni. Ai thay ngam de nang thiak kum sw bam ta de. Thay pat di na. Ni acting kumna kazan zan ni howlou de ni. Gaymei swna ho, alau pang, kum nge tha ganv thiak pang khou how he kummei ta. Doctor pui ni twna gay kaniam na de tim ho patient pang ni kumna enjoy sw bam na khang the twmei lwm e. Kumna future patients pang ni invite swlou nimei tuang the. Kumna nai pri gaymei zu ni ra kai lak kan he kummei tiki tau, alau nunc tau aniu kaina nunc twna ni he kumna kaniw ni medical line khou tat nimei dentist khou ni ni MBBS khou tat nimei azu naimei hei niw khang nang bui tuang message ta salou ni bo. Student akhat rui na professional tuang line khou gut ne twm tuang lungning nai e twm tuang nai tu ho. Aza theng rui salou ni ho. Sacrifice ram mak ge thei patient twmei quality ta nai nina de twmei ta salou ni e ni. Tau 11, 12 tho luai rap twmei ganv khou, tingkummei 15, 16 gaymei kum the ni. Hei khou ta aniu teenage ganv ni hei khou ta ramh guayna baplou nimei ganv ni he ni. Hei khou ta nang baplou nimei phaan ta nang tuang career ta kasiamhmei ni de twmei ta nang sacrifice lou tiu khang kailou tiu ni. Mthan khang, ramh guayna gaymei ta rana guang kan ni de ni. Ma nang exam ta thop up pui ganv khou ta nang khang thaymei ta ni nai o ta tuang the. So mei kiu, aniu ai ting gut rap twmei tingkum khat rui si, aniu tuang parallel batch suicide sw kam ni nai e ni, give up swna suicide sw kam ni nai. Khatni ramh mak nga aniu zai na sa ta pu khou practical work gay rap ta pu ganv khou handwork aho ngam mak ning e twmei ni, kumna give up swmei azu ni nai de ni, kum khou ta aniu hei ta khanglou ni de, patient ta nai ni de twmei ta salou ni. Eligibility test tha patmei ta ho chiu hakmei ta di he ni, hei ta si kung ha guang khou ni. Sam kai dam khou ta kung ran he. Kung ran ni. Kummei ta ho kabang ni khou rui na aniu success khat sw nimei, aniu zanc hu khou doctor phang nimei kiu ni, kumna hard work ta efforts ta ho kumna nai ni na khang he twmei ta. Meic guayna hei tuang kukmei ta na kinglouna thei hanmei rap mak nga aniu ni hei kan patmei rih ngammei nunc ta sa khou twna aniu kaina nunc mi pu tuang line khou ta ni meic guayna ta ni encourage lou ni the. Kummei ta ho anei questions ni kumna gay sina kailou kan the hei khou ta ho, sammei na duimei na ni interesting swmei mei typical questions na kumna thalou ni e, mansei nunc rui thay nimei tuang questions thalou ni e. Kumna reyliangmei swna, thow kummei thay makmei na khou ni thei doctor gayna hei kachai lu kanei Doctor Angelique na Doctor Samly hei ganv naimei doctor he, kumna kamei ni doctor he, kaikhun kha khou rui swn rey kathumh doctor he. Kumna hei tuang question hei khou rui ai thalou nimei ho, mansei pang dentist ni MBBS ni gan ta tu bam tram khe doctor thei doctor di he ni. Kum zarna kachai lu kanei doctor nai tim ho nang kakhang ho chiumei bam khang e twna kumna ningmei ni azu ni nai bam nuh e. Mi pu tuang misconception ta nang bithis na clarify lou ni bo. Atei kum achai lu kanei doctor sw tina akhang eloi ding e twmei ta ni akhang ho mei ge de ta kaling salou pun he. Tei achai lu kanei ho medicine za de tat kamei ni, kumna ro ai rui na dental za de tan nang khou ta. Achai lu khou rui thauna achai bung ai ni self study rana de gaymei ni, meic khat rui na spoon feeding swna chamlam zo ta ram nge ni. Achai lu kanei ta sorry apui apu nganvna ni, aniu ta lari po na samei mansei ram nge de. Kum twna ai apui apu ta sa e. Tabui zaeng khou rui na aniu ta lari po na sa dan mak sa tu twna. Nangniw ta lari po tu twna ni po ni nge ta pon trap nge ni. Kakhang thayna, kakhang pon nimei, kakhang lou lou thaymei, thay mak ge ta sa de twna ni apui apu rui nganvna kumna salou e ni. Ta clarify lou ni e, katuang line line boi de ni. Ni kumna khat khat, kakhang kakhang kumna self study swmei rana de twna salou ni e. Mpeyna chun khou the. Kummei thang tuang favorite food? Tuang favorite food. Tamenglong singju ta tuai liang na di he. Kaman kukmei azu zu nai bam si hei ta tang ge na salou ni e. Meic guayna rui ni agree sw pung e, baplou guay rui agree sw pung e twmei lwm e. Kummei tha favorite pet? Favorite pet rui na dog ni. Kumna tei atuang pet dog ta kathumh ra nai de de. Kazat ni salou puni ni. Khat rui na Molly ni. Aniu short khou Momo na kau e de. Akhat rui na Ruby ni. Short khou Bibi na kau e de. Kumna khat rui Abobo na kau e de. Short khou Bobo na kau e de. Kathumh ra nai e. Okay, nang tuang ni. Mi tha phung ta puna. Thay mak khe, kaikhun rui nuh tha phung ta nuh de. Ngai he. Kumna nang ta dentist sw he, kumna nang tuang profession na nang khang ni kazi hak he. nang tuang quality, nang tuang personality guay ni kumna kazi hak the. Kummei tiki dentist sw mak bam khwan ni thei ram tha medical line khou ta mak bam khwan ni thei bui profession kha nang bam ni kum bo? Ai, designer kummei, ram ge ta photographer khou kahaw. Kummei ta, nang ta doctor khat swna ni, dentist khat swna guay ni rui thay bam hei, kummei tiki nang tuang hidden, bui sana, hidden personality na ni, hidden habits na ni ni, kadai swna, nang tuang close pang khou thay ni thay bam nu de, kummei tiki nang tuang patients kummei ram ge tha ni formal setting khou bam khang rui thay makmei. Masai gaymei thay makmei khat na salou. Gaymei ni bam nu de, simei ni bam nu de. Hidden ra kha sa pat da khang mei. Ai salam ni ta khat na. Em ki khat than ni de, hei answer de nu ta. Ke tha, nang tuang guilty pleasure. Guilty pleasure ta ni. Zipmang seng, zip sung sung kha, mobile games lou bam ta ni. Loi luailou pu riu, zialouna. Kummei hei doctor khat sw de, kapui kaniw rui latrik pou twna, satna pa tram ki bam kiu kachang de, kakhang thay hak tuang. Mansei pang khang ho katuang update so, gaming tuang rana update sw bam ni na ki ho, kumna tingkum lui ra, kumna doctor, kumna sw ra, kumna ta clinic line pra ma bam tuang he. Kum zar na social media khou how guay lum nuh nge twm ta one living example. Ta ni guay na share la ni e. Kumna aniu ni, latmei biak twn la mak nga ni positive biak twn ta la ta khou na ni kumna sa la ni the. Kummei thu kamei taw hei chabuan kabuan gay kare na bam tuang he. Kumna in future kumna lungc guang nimei ganv khou, tianmei ganv guangmei ganv khou nang tuang ideal type ta gaanvmei khatni tuang future partner khang ideal. Responsible lou thaymei mansei ni. Ta, mansei ganv se ho katuang thau tuang thay makmei azuh nai e ni. Kumna, thau ti mak swan tuang makmei zauc nai ning e ni. Ai hei ta hei nuh mak liang he ni. Hei atuang thau ning e na, mei khat rui na thau mak rui na tuang naimei zauc ta ni. Responsible lou thaymei zauc ta ni. Kummei mansei ta kahaw e. Kummei ta ho, audience pa ni kara kara na kata check sw kai da pung hei na ning the. Chun ku e, kummei tuang thuk kanmei tuang, nang tuang ideal lam, mei guayna khan share lam khan ta ni thun ku the. Kumna, nang tuang favorite sports? Favorite sports rui na ni, tug of war ni, riang thei khiam ta ni. Kumna, ai plup mak si zau guay, football ni zau guay he ni. Ai sari mam zau tan de ni. Football tuang pang a. Than kai thu ai thay ngam pi kani ni. Ki ai football. Football ho kahaw e ki zau gay team nga thay mak khe ai thaymei lungc khou Messi or Ronaldo. Ta hom guayna ra thay bammei di he ni, Messi ta ni the ni. Ram guayna khou sa pat tha, football khou ta tha kamei ra complete player na sa bam ta di he ni. Greatest of all time na sa bam ta di he mei guayna ni. Tei hoi, thau rui a. Pep, tu bam pu kha pu rui ni salou e ni, Messi is number 9, number 10, number 11, 7, 6 na sa bam ta di the ni. Ram guayna khou, buaimei tuang player rui na kata katuang level ta compare sw khang mei ge na salou ni, katuang level ta khat si kahi taw mak ge twm ta salou ni. Ai tau gay kungmei he kalam ho previous guest na Ronaldo salou e kumna kabak kha comments mang ni interesting sw sim ni nai kumna sai tuang guest na Messi na salou ta the. Kumna, katuang katuang chwnmei ni bai bai ni nai na khang the twmei kumna lum the. Kummei tha, nai tuang luai kaimei swna baihmei message salou nimei nai bo? Nangniw tawgutmei chengkem azuh khou ta ni, kalummei lena kazauhna taanc gut tho ni, kumna, ai kalou sa kam ta he kheng thaymei sacrifice ni, tuang quality ta ni nai khang sw ho, kumna, ai na ram nga, atau tau khwan ho competition, competitive ni ranv kumei ganv he ni, nuhmei kam, kum sa ni ha basic ta ni, kahawm khou ta thay khang sw ho, twm ta salou ni e ni, tei hoi, aniu ho, sa pat tha basic twmei mei ge. Kum sa ni ha, by heart system ra, pamei sin de ni, kading khou pa ra, ma tha tarap, tha tarap twm ta gay e ni, kum mak khang twm ta salou ni e ni, basic ra hei ku, thay ku kan e ta ho, ram guayna ra, iloi kai de twm ta salou ni e. Okay. Mpeyna chun ku the, kummei tha ho, nai tuang questions khou khamhmei khou ra khamh chuimei sw salou ni ho, best way to maintain a healthy teeth. Niw hu oi mi thiak sw e tha, niw maintain sw chuina sw bam nuh ni bo twm ta. Generals na salou pan the ni, muayna ra thay guay khang. Lathuan tingzinna brush sw tho ni, brush twice daily tw bam ta he ni. Brush swmei ganv ta ni, 2 minutes a sw tha view he. Kumna sw tangmei ganv khou ta 30 minutes ta wan gap nailou dat ti de. Ramh tumei zangmei kani ta ni. Them tang rap tu rap tu mak kha. 30 minutes taw ta gap nai khang sw o kumna. Tei brush ta ni, toothbrush ta ni ni, change swm ta ni kaganv naina change sw ni, 3 to 4 months, ram ta 4 to 6 months ni, hei lung kha, sin tang e tha kum kaloi da rabo twm ta salou ni, kumna brushing technique kani ni na gay e ni, kumna kani ta ho, atuang clinic guang khou ruina details na chamlou ni. Thun ku the doctor kaina rui na ni sa chuyna salou, khatni kaploumei tuang mak nga ni nang tuang, nang kum tina kum sw taw tuang twmei tuang lam zu guay ni sa chuyna saloumei khang ta thun ku the, meic guayna khou sa kulat la dam nimei ruina, katuang Town Dental Clinic twna kazanc tei kumna naina bam the, meic guayna guang chuyna guanglou o, guangmei ganv khou kamei hei zian ni zian thay hak mpui de, kum zarna discount ni kumna tiilou chuyna ni tiilouna bam de, twm ta ni meic guayna khatni kumna missionary workers kum pang ni special discount kum tiilou ra e. Salou dana. Saran bai. Missionary workers kum pang khang ni special discounts na kum tiilou bam e kumna, ganthuay patient pang ni 70, 80 above pang khang ni kumna special discount kumna tiilou tan tan bam de, update sw mak bam sina ni. Mpeyna thun ku the kumna kumei tuang kadaw cham ta aniu ni la tu khou na meic guayna khou, phungc guangloumei tuang the khatni, mi pi tuang episode hei zauc chuyna kahouh rui lui nganvna zauclou gaymei khang ta nganv mak nga thun ku e, guang dammei tuang episode khou rui meic guayna zauc chamlou khou. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.